Nangna yam bit leitana toriba thabak to. As yadum tawna pharibu hayan dawba dugumba thabak sinfam khara lei. Aduna ai ngasigi video state cover tawzarake Malim Prithibida state khwaidagi khudong thiningai oibani khwaidagi kiningai oibani longnaba dugumba thabak sinfam khara. Khwai ahanba khudong thiningai oiba sinfam gumbir stuntman. Sengna yi kiningai oiraba magi maya sarak tanbadasu thoidokna khuloiraba magi tab khulak amada sarupok pedrak ten mangam iche gambini gumbirni aikhoi prithi sigi khwaidagi khudong thiningai oiba sa singi manungda mo oiriba challiba manung challiba sani gumbir aduga stagi samiski gumbir sisu khenaba kisuleiti jab manai Southeast Asian yalhausha amoriba sigi gumbirsi fit tarahumdoi fau sangi cute oina nungshiro magi machinsida maya humfu mari pale. Oh my god. Adubu sigi mi siningai oiraba ya charunga se thalengi Sanfran Elephant Ground and Juda thabak tawriba mi singdadi ken nate moidi che gambini gi dukanda kwa chaba toina changbai mongni maramdi sigi juice da lakpa miyamna yam pamne yingnaba thorum hargadi gumbir muknani Karigi sumiyam na pamnadani moigi mukna asdi khwangda kolaga loina dedo bhabok singi mamit pelhan doribani haiduna sangna kathuibu gumbirgi makyata khut thingjinbi he khut tanate makok phawba thingjinbi stan tawi sigi juice da sigi stan si 1985 matamdagi dumak chathaduna lakli nongmada anirak sigi stan asi utli hojik laktoriba wadi Sigistan mentions the piriba moigi thagi tolobasi masi yami haibadi sugya yaroi kari marungi maramdibo mifau hainam te yarak trakan state hingchabi gumbrisnadi longdaw amta toramoi khaliro no 2018 destan amadi gambini namakota khiaw tokribani marathana gambini kobi kanam tagaiga lana yanazadab kishulejade Hello friends, ngasidi PSG amdi Syria A ki official partner oibo 1xbet kobo stagedom the cricket football tennis live match yengaga sina 20 sina poni haibdu predict tawbiraga iPhone left off amdi sale gi manamathum kia piriv FSC gi matang da haijarumge Indian Premier League horakadore masta adongi apam tim yengna kanana 20 kanana poni haibdu guess tawbiraga manamathum kaya ama phangbi yarani register tawbuda sigi promo code asisina biraga adongi ahan deposit rupees 43000 fau phangbi yabagi khudong chaba piri adomna thurak sale the su Paytm bank crypto amadi PayPal na chingdagi irai line lo thok su ya halli must 24/7 customer support su thamli interest level pin comment gi link pangbigani inatraga Google the 1xbet haina thiraga yam line register to bustu mi yagani promo code season ba bigano yam nungai ni yingbiu nungai na thoibiu ani suba yam kiningai oiba sinpham met hani hariba khohi makhalasi lokpa Catsker amadi Himalayan chingjawsi mahuksan nungsijabasing damuktadi hai sibudadi yare hegi panthung pamoin longnai adubu phajabasing dei tarakpasi mi shiramdradi phadoba maramdi onthokna wangnaba chingjawsing sigchingchepta sinmi lising kya nimit khudingi mathwai khupakta haptuna hingnabagi thoidokpa thabak ama suri maramdi sigi chingjawsing sida hauba rhododendron hariba pambi sida chaktaba khoi singna met hani haina khangnaba khohi jat ama puthoi masi seasonaba doski matungina nupa sing lipstick ki mapangal hapa amadi nisa panbagum haksang da thutokpa buzz ama piba ngambagidama yam demand leiba sumnai kg ama khakta lupa lising 15 fau yonabdugumba yam atangba khohi makhal amani adubu amuk laktori problem di rhododendron singsidi awangba maphamda hawida aduna khoi singsna khoyum khoira semisisu awangba chingchip singda ngaktani aduna sinmi singna sigi khoi silu ini duna tawrisi awangba chingchip mamai singdagini madudi changchatta laimaidagi fit chahumgi awangba daini amuk hena kudong thiningai ohindoisna sinmi singna su wangba sta kakhalaga moina khoi lokpestaida soiduna taraga su masa pannaba masa phanaba harness thori amada seasonade hinka adum jab
Sinmisingsi ayambana gurung hariba Nepali tribes ni. Moina ngasi khoi loisi mapa mapusing ngasdagi chahi chamagi mamangda torma mong aduda adumni. Haidi chamcham khulaitani moina seasonalisi. Tu sigi thori wagi keraksi moina sumaina hana thajilamani yopina khak. Aduga sidai kumtharaga chingchi mamastagi shwai launani moina khoi loktuisi. Aduga moina mai unaba yaba khudong thiba asi makhada ta khiba yaba sikang natri. Palamdaba yaroi. Sigi met hani Prithibida Khwai maklasisu malem sigi khwaidigi chawpa hani bi oiribani. Bhamna mukta sagat piudo nangna phit chahumgi awang-bada yalingai 1.2 in sangba khwaijaw singna chikadabai nge ngangagla gadi nangi thona khradi hanganida. A khwai singsi kidre haragasu ya khiroi deita sigi chingjaw singsda phit mapan sangba keji chonga marifutra lumba kona machugi somsing wubup launa chattuna leiri. Mitkup nam aroi bising da yade met hani lokba arai Thabak sungna natte. Humsuva yam kiningai oiba sinfam Alaska gi Khwai Touba. Masing masun leitawai bakta nga phavasi masi yam bitleba pone. Adubu Alaska gi Khwai Touba sti fulaboi ma hoi bana pithalle. Mastadi bitonungai sharukti sukyaw yaudre haibe yai. Maramdi sida Khwai Touba chitkiba mi lak amagi manungda mi chahum dedumak chahi khudingi si chahum lom haijaba tare. Masimakti chahi madu ujaw yanbada siba mi masingi double times lom oidibane. Sigi Khwai Touba sna su khudong tiningai oilamisna karina oirazano. Khwai asna leriba Alaskan samudragi ising matekasi thoidokna khudong tiningai oi kari marungi swaistadi juri thira bai thagi pomsingna jahas ke dek phawbo ngaklita ubam phuzlai fit nipumanga faw wang bai thagi pomna pungda kilometer cham tarani thoi yang sit panungsit kloinena tatna landa silai aduko khudong chadabasi sinan loibasu natri ainga sasi minus chat pumkhai musli banido Pulap subsilla haiba matamda Khwai si fana balaknaba matamda sinimising thamjin kai ingba ithagi pongi singna pungcho chotlingai kallaba nungshina masadu da muksu uru sisilakani yam kanna thak niknani haibani makuina thabak tawduisi aduga farbo Khwai jahas ta hapsinaba chingkhalakpa sisu yam khudong thiningai oi Khwai yawraba lumaba sarangsi sigi koi line asiga loksin yasina khizuna ngamising saru siang tekpa drain yoksinna makokta sokpa adum thoi aduga thina sokpa yawredana laing sangda dok hekta pukatpasu yadunate maramdi moi khwaidigi nakpa laing sangdudagi mile chamarumdi thaptokna leiribani